Poila no joto no sari saja kaham, joto no hambai. Tini 26 tarik, 2 mas 2026, Brihospatibar ni sal wo Kanchanpur party IPFT Bibhagiyo Division Committee bai jugal yagmo bibhinno rajnitik dol ni yakar ye phainai rao no lasomo, ang khe bazar wo kting ye chini khorang no ksaih rimo ni panda. Bo panda ni jora sahani, jora ni sobhapoti, Kanchanpur Bibhagiyo Committee ni President, bono brom ri ou. Bini loge phainai party IPFT Central Committee ni Central Executive Member, totha Dasda RD Block ni PAC Chairman, brom nang chini Udaram Reang, boni loge phainai ya phaiha, chini party IPFT Bibhagiyo Committee ni sodosyo totha TRP and PTG department ni North District ni Chairman, aboni loge phainai ya phaiha, IWFT ni President, Bibhagiyo President, Central Committee ni General Secretary cum Bibhagiyo ni Secretary, bini loge khe phainai ya phai Youth ni President Secretary, joto aini Bibhagiyo ni Vice President, khe joto Executive Body Members, MCC, CAC, hakcha samphani phainai ya phainai, joto aini songram ni takhumkhu, aini ma ni bukcho, pha ni bukcho, aini sabo hainslai, houhgra hainslai chrai, joto no party IPFT ni pokho ye, abo aini bektigoto pokho ye, aini khaphang ni betha ye hambai mari ou. Tini bo program aini seskang onek bokta kau sa ye thanng ha. Abo ang bo tini Agartala wo chitro ha thanng ni nangphi mi. Ang bai ye se program no dai dai pai ri ni no sothailai ma tong ou. Ang bai ye ang somoi no asing lau ri ye kau sa ya ong nai. Are hing pho no chini nangmo ni kau kma no thai thai nai. Joto ni buskang wo alochona khe ni choung ye tong. Takhu rao, party IPFT no joto no si ou, ei party IPFT bini keha no nai hingmo, bini vision kha ne, ADC elaka no tui ye Bharat Songbidhan ni dara wo andolon ni matro gonotantrik poddhoti andolon khemo ni lama ri yo, chung tini alada rajyo ni dabi khe ye tong ou. Ei ADC elaka no chung jodi alada rajyo khe mai hai khe, ei rajyo ni mmung no Tipraland, chung tini Tipraland mmung ri ye no, ei gota Bharatborsho abo Tripura rajyo wo chini kautma no prochar khe, awai khe ye chung tini andolon no samil ong ye tong ou. Prottek bosor no Delhi movement andolon chole tong ou. Abo ni sathe sathe nijeni rajyo ebong grame gonje pahare joto jaga wo no chung tini bo andolon jari khe ye tong ou takhu rao. Ebong bibhinno somoy yo bibhinno nirbachon wo chung gonotantro ni jeta nirbachon phaimo ni sathe sathe ei party IPFT keha registered and recognized political party, chung joto jaga wo no chung protidhondita ba ongshogrohon khe ye tong ou. Abo ni jaga wo bibhinno somoy yo party IPFT rao bibhinno somoy yo bibhinno poder pod obostha wo klái ye phaimo ni bsing yo pho chung tini dukho dosa, tini durdosa bsing yo tong ye pho no tini uchit rao ha ta jora pho chung thang tong ye tini somosto Tripura rajyo wo party IPFT yo klung klung aste aste sikkito somaj ni brouh, buddhijibi ni brouh, hakcha tong ye nai ye tongnai rao, ebong loge ri ye yakung phaing ri ye hing tongnai rao, yakto phaing ri ye nangkhruh tongnai rao, joto sal tongma tini sal bai ou, party IPFT yo joining ongmo sal bai bo sal kroi takhu rao, tini jora pho no, aiphuh ang sa ye ma khnari ha, gbangma joining program, rally joining program ong ye tong ou, uttor, dokhin, purb, poschim, tini Khowai, tini se Bisramganj, ba Bishalgarh, ba nini Gumoti, bodi khe joto jaga wo no program ong ye tong ou. Abo bai ye chung kri ni kroi, lachi ni kroi, abo chung joto zaga no thanng ye chini party ni kautma no chung prochar khe ye tong ou. Chung tini being bai bulai tulai ni bai ye chung phai ya, being bai tulai ni bai ye chung phai ya, rang no kathai ye chung IPFT khe ya, khomota no hamya ye chung IPFT khe ya, don no kathai, join no kathai ye chung kok to sa ya. Joto din porjonto Tripura land mai ya ha, ei Tripura land ni choba wo tini joto nangmani deing, je nangmani chung maha no phai ya, karya mai khe ye, chini andolon no chung success khe ye thanng nai, abo no chini lokho ebong uddesyo. To abo ni bai ye ang ma sao takhu rao, bibhinno somoy yo ei somosto elaka rao wo bibhinno rajnitik dol, juda juda rajnitik dol rao phai ye, chung no tini oroi poroi hing ye kau bai samo, chung no tusku kroi khe pharu no bejoha di khe khe ou, rang no ha phai ou, rang ni kau sa phai ou, dabi ni kau sa phai ou, rnai risa bo phai ou, kutong bo phai ou, tini bibhinno juda luk phru phai ou, lubi phru chung no basam ye hor ha, chung tini kaya chuya tongnai jati ni bsa rao, ma ni bukcho, pha ni bukcho rao, chung tini nai tong ha ni baoh, tong se ha ni baoh, jati ni nang kotha, jati ni nangma, abo jati thanng ye tongnai ni baoh, jug jug ba generation to generation chung ham ye thanng ni baoh, chung tini nai tong ha bai chung chini dabi no ya, yak bera thangnai kau ya, kutong se ha bai chung tini nangmo ni kau no saya thangnai kau ya, mai khe la di takhu rao chung tini kainai kroi nai pho nangnai, chánai kroi chung je nangmo nangnai, chung tini kutong pho nangnai, nai tang ye kain pho nangnai, mangso pho chung masa khe chánai, rang pho chung mai khe lanai, chung no le jomma si Bharat borso wo sini ya wo se, jati yo porinoto ong ya kho chung upojati, chung upojati rao chung brouh mokha di khe tongnai rao, ebong chung specially chini Bru rao, chung primitive tribal group, chini somosto zaga rao wo khe, nrao tini non tribal zaga rao wo, uaingsa skam ha zaga rao wo, Dharmanagar rao wo hazar hazar lakho lakho brouh thum ye misil khe puro wo, program khe puro wo, rnai bo abo khna ya na, ktang bo abo khna ya na, rang ri ye tiang mi ye khna ya na, nini aini zaga wo sophai khe, rnai bangnai pho, mala tainai pho, ktang bangnai pho, ei somosto lubi matro rnai kang ha bai, tini gari mangna bai, mai phai ha bai, ktang se ha bai, khe chung no khe phi ye tini pho rajniti khe te bo takhu rao. Ta khe tang ni jug wo takhu rao, 5G ni jug souhphai ha, ta khe tang ni five generation ba 5G ni jug souhphai ha, deso prithibi unnoti ong ye thanng ha, aro zaga wo chung kongthai bara tongnai rao no, rnai kaham bai rajniti khe tong ya kho takhu rao, rsa kaham bai chung no thungphai tong ya kho, mai na bai pheha chari bo bai chung no thung tong ya kho, abo ni hoite sabdan tong ni nangnai, mai khe la di, mai khe chá di, nije ni gyan no thik tong di takhu rao, chini bhobishyot ni nangmo le, keha chouh se chung nang ou, ei ha wo, ei gonotontro ha wo jati dopha no thanng ye tei ni nang khe, jati ni sriti riti no chung thanng tei ni nang khe, chini yak wo rajnoitik odhikar nang ou, rajnoitik khomota nang ou, ei rajnoitik khomota no nai ni bo takhu rao, rnai kaham bai phai khe ong ya nai, rsa kaham bai phai khe ong ya nai, kutung aja ha bai rihi khe ong ya nai, chini odhikar no mene ni bo chung, Tripura land mai ha ni porjonto ei odhikar jibon no tre arai ong nang si ya, Bharat borso ni keha ongo rajyo Tripura, Bharat borso gonotontro ha, gonotontro ha khe bo no sa ou, songkha wo je bang bini odhikar ong nai, abo zaga wo chung one third majority ong thanng ha, tin bhag ni ek bhag chung ong thanng ni laga no, MLA bagai thing yo khe 60 jon MLA wo chung 20 jon ong thanng ha, 31 jon kani no takhu sorkar khe ni bo wo, tre 11 jon MLA chini bai 37 tongnai, tini se tini 1972 Ingraji yo purno rajyo ongmo, tini bo 2026 ong ye thanng ha, bsa ha bosor ka ye thanng ha nai di takhu rao, chung matro tini 11 jon MLA no se tini jora wo chung bsa bipod ong ye tong, agami ni din no Tripura Bidhan Sabha seat delimitation ong nai, Tripura Bidhan Sabha seat delimitation ong khe Tripura ni Bidhan Sabha ni ason songkha arphuh wo phainai hoito ba 100 ong ye thanngmai, 100 ni sahka ong ye thanngmai ou. Ei zaga wo nini tu one third majority bai, tre waiha chung tini delimitation ni somoi yo 50% MLA chung mai no abo kuno din ong ya, ja tongmo percentage wo chung tre kome se thanngnai, abo ni khe kome de, kome de, kome thang ye, din salha khe chung alada rajyo saing tongmani chini thing yo odhikar porjonto kroi ong ye thanngnai. Ei odhikar no rokha khe nai ni bo panda wo, agami din ni lorai no tre kothin khe nai ni bo panda wo, ekmatro party IPFT 2009 ni 4 tarik March wo achai ye, tini dirgho bosor andolon khe phaimo ni bsing yo chung, tini joto joto tini kau sanani sadhinota mai ha, tini ek somoy ye tini Tripura land ni andolon khe thang ye chung no onek kisu khe ha, ha nang khe ha la phai di, tukri ya phai yo, ha nang khe baha bang yo, keha keha pha bai yo phai la phai di, bsa ha na, bsa tai na re, gari gari la bai udro. Chung no bibhinno rokome jat jat kau sa ye chung phaimani uklau wo, tini yo porjonto, tini yo khe chung tini 2018 wo rajnoitik bhabe chung lorai khe Tripura land dabi khe thangdi thangdi no, asto jona chung tini MLA ongmo ni bsing yo dui jona montri khe ye phaimo bai, kongthai bara ancholik rajnoitik dol khe tongnai rao, akhe ni din ni sai ye tang ni din no chung nangmo ni kau sanani odhikar mai ha, ei odhikar mai di mai di no chung tini 2019 ni 19 tarik June wo, ei Tripura ni TTAADC elaka no tre unnoti khenai ni baoh wo, TTAADC elaka wo je 16 ta doptor tongmo ni bsing yo, bono 42 khan doptor khenai mani baoh wo, Tripura Autonomous District Council no Tripura Territorial Council khenai ni baoh ye, nini 125th Amendment Bill, abo Tripura Bidhan Sabha wo kaha, Tripura Bidhan Sabha ka ye sarbosommoti krome Tripura Bidhan Sabha wo pass ong ha, kintu ba takhu no 2019 ni, tini abo 18 ni sorkar 5 bosor pai ye thanng ha, tini bai khe o 2023 o ha nirbachon ong ha, ei nirbachon ong bai bo tini bai 3 bosor purno ong ni thanng ye tong ha, tini jora pho implementation khe ye ri ya takhu rao, ebong chung no rajniti sudu maimo bai, chung jodi no saka ha bai chung, tong sa ha bai tini mai phai ha bai tini gari mangna bai khe ye, bodei khe ye thanng khe chung tini boro khe, sami lakho no khe khomota kroi ong nai, Tripura land ni hakcha ni kau se takhu rao, tini kisi jora pho chung no, 2028 ni nirbachon no chung no plai khe ya khe chung rao no ri ya ong nai, 28 pai phi khe chung no khe ya phi nai, mmung le ri le ri ha, ain le ri ha ri ha, karjokori khe nai khe tre bosiba pori ya khe karjokori khe ya khe toya dei toya dei no, chung le tini minority ong dei ong dei, ghor minority yo song ye, chung andolon khe tongmani khomota porjonto chung kroi ong ye thangnai ha. Boro no hing ye yak bai buya ye mai bai bu takhu rao, jati ktor rao, ain bagra rao, deso bagra rao khe, tini tini khnai khnai hing ye, gorib hak nang ha ni thing yo, lakaisa ni thamphu wo, khnai phai ni soi, ni phai ni soi, tham phai ni hing yamo bai, ma chaya sa lakaisa ni thanng ye, sari ni mairong sai thamphu wo, nokha sal tham ye, bo phai la phai ni ye khe, bini bsa, bini mtui le ma chaya thoi pai thangnai takhu rao, abo ni khe no chung kmo ye thangnai. Abo ni baoh wo nai di takhu rao, taoh wo chung no sbo bai sbo no kma khe tong ya. Sudu pahar wo thanng khna khe, BJP ni ong ye pho kongthai bara bai kongthai bara no kuldi tong ya wo, Tripura Motha pho kongthai bara bai kongthai bara no kuldi tong ya ha, kongthai bara neta bai kongthai bara neta nailai mai ya ha, mku khuhlai ni ong ha, nini kanai tong ya ni onglai ha, lama kasopu ni onglai ha, rabar bagan saolai ha, pukhri yo bis dalai ha, lama kasopu lai ha, nouh thang taisi ye ha, keha mpha ni pho nouh thang taisi ya, bini jati gbang rao le, keha mpha ni pho rabar bagan sa ya, keha mpha no pho nini boiler khudi khudi ye ka belai tong ya, blong tamsa kai di kai ye subroi lai tong ya, being le chung no ar khe khe barao ye se, being le brao ni tongthai cháthai no tre mojbut khe la ha takhu rao, abo ni baoh wo chung jara siya rung ya tongnai rao pho, sinai rungnai tongnai rao pho, sinai rungnai pho sinai rungnai hing ye, chongphai chongphai khe ye tong ya mani siya rung ya rao no tui dul ye, buskang ni hama no snam ye tuinani bai ye chung ni nang ha takhu rao. Ei obosta Tripura rajyo wo. Abo ni baoh wo takhu rao, IPFT tini ni jora wo chung keha no pho bulai tonglai ong ya, keha no pho chung boraboti pho sa ya, rajniti bason no pho chung tini, ei chung ar khe khenai, ar khe sonai khe pho chung sa ya. Chung chini samung no chung tang ye tong ou. Chung jodi kaham khe unitedly chung gonotantrik poddoti yo chini dabi no chung andolon khe tongmai khe, keha mpha pho chung no yak bera thanngmai ya takhu rao. Ata Chudri ha bro tongphi ha, ata Karbari ha bro tongphi ha, mama bro tongphi ha, se tongma phainai. Ei tong ye phainai ni phuh wo se, nini saingma no nung saing ye la nai. Aokchai ha no nini nouhkhong puja khe nai, ang no puja khe ri phai ja di ye kabau la ni ma thanng phuh le. Aokchai se ri ye se, imini kati chánai khe, kamsa paikhaoh tinai ya, abo dha tinang se, ramjaha bera ye, imang tongmang nai khe nang se kabau ma ti yo takhu rao. Ang bai ye national political party, ei rajyo wo khomota nang khe tongnai rao, chung no sob somoi thung ye abdin ma zaga, abdi khe kabau la ni nang ya ma phi ye, chung no je khe ma khe nai hing ye uaingsouh tongnai rajniti dol bangma tong ou, abo ni hoite sabdan takhu rao. Chung pho no, chung no chá kaham chári ya ong khe, chung no toi kaham toi ya ong khe, chung no nai kaham nai ya ong khe, chung no gora khe ya khe ong khe, nung pho chára ha chuni hai pho, chu mutui thanngmai ya ong nai, achouh thin kha ya ma ong nai, nung pho yak tu ye, yapha tu pekcha lore ye nung pho, hathái ha koi ka ye. Kau sa ye pho loge mai ya nai. Ei poristhiti, ei poribesh toiri khe ye no chini maithai rata chudri kabo wo saingkhouh laruh ni nangnai takhu rao. Bo se chini andolon ong ni nang mi. Bo se chini tangmung nang mi. Aro zaga wo ang boni ni sathe wo mungkau chung onek kisu nuh ha, ei Tripura ni itihas wo, onek itihas chung Tripura ni itihas wo nuh ha, poder pod khe ye chung no belao ye, Sorponokha nini sundori ni broi kaham ni rup lai ye, nini belao pai pai khe chung no koto rajnitik dol National Party rao belao phai ou. Ei khenai sei khenai, kintu ses porjonto wo nung sainai ha se phai tui thang khe being ni chupho ri ya thanai, being krimo khe khe nung no gona khe ya thanai, being ni chupho nung se saing ya khe mai ya nung nai. Abo bai no samo tong takhu rao sastro bo pho, jara chini Christian tongnai rao pho, Hindu tongnai rao pho, sastro bo samo tong takhu rao, rutouh ya khe bro malai nai, saing ya khe bro mai nai, saing di mai nai, rutouh di malai nai. Rutouhmo bo kroi, saingmo bo kroi, je bro ma chá, bro ma nung, mangna thang ma chá ja khe, nai kaham sa kaham bo phe ja khe, dabi nung no rinai, dabi le khumsu no rinai ba. Ei thamai rao bo chung khna wo bang ha, joining program rao khelai pho, ba rajniti ni basa salai pho, ei nrao no sorkar ni dabi 25,000, 30,000 ma chung no dari nai. Sara Kanchanpur sub division wo phaimo 380 poribar, 380 beneficiary, 380 jona no ri khe bo sa abo phainai rao no sbo mai pai nai hala. Sbo mai nai khe, ro chung hazar lakh chung kau ro. Aro zaga wo chung no sorkari dabi rinai no 20,000 rinai, 25,000 rinai, tini apho no keha quota to limited se phai le. Sima ni bsing yo se keha quota phai le. Abo quota ni bara ang thang phuh le chung thang pho mai ya nung nai takhu rao. Abo bai ye mungha kau no muito toing di, mungha kau no sorto toing di, yano lar di, mala hani sa ni se takhu rao, maya phungsni kingai tong pho chini chámung le kundal se, nung no dabi waiha ri te pho waiha ri khna tham se, nung no tre jati maya ong ni dopha maya ong ni kau ya, chumo ni bthai mai ya takhu rao, changkam saslai mai droi se, sarui moi kaham pha paisa mai droi se, nangmom santi dari kaha kau ni ri mai droi se, asuh bai jati dopha kma thanngmo ni lama wo ta thannglai pai di, asuh bai jati dopha no haya sa ni yo thanng ye yapha kho ta tong di, nung no hiyam se, a purbe TUJS ni sao samo de, nini upojati ni bajak, hing ye tini upojati jubo somiti hingsuk yamani, TUJS no ADC andolon khe tong phuh wo, National Political Party rao, TUJS no je jayang ye, misil slogan khelai bo se, Tripura Upojati Jubo Somiti ni bajak hingmo no, Upojati Jubo Somiti yo tinang yamani, Tripura Upojati ni bajak khe ni bajak, ni bajak abo, ni bajak hing tongnai sasak sasak se. Ang khe no kma kha. Ei Tripura ni itihas wo tini ni jora wo nai di takhu rao. Kuno ancholik rajnitik dol no rokha bo siba kaham khe tang ya. Din sala wo nini jut sorkar phai ha. Bo siba tonglai bai ha, bo siba sino ancholik no kroi khe ya ha. Er pore yo phai phi ha nini IPFT phai phi ha ni ha, ADC yo khomota. Pas bo IPFT arphuh Tipraland ni dabi arphuh khe ADC no unnoti ni dabi. Bo siba ni sing yo buju kroi khe khe ha. TSP, NSPT khe CPM rao arphuh sorkar tong ADC rajyo wo. NSPT dol ta khari ye Tribongo phi ha. IPFT phai phi ha 2018 wo. IPFT phai phi 2021 wo khe Tripura Motha hing ye uchit rao ha dol khari ya phi ha. Tripura Motha dol ni khari IPFT arjona MLA ong ye phainang phi ye, jati dopha ni samung no wang wang khe sa tongmo ni somoi yo, tre songha no dol khari phi ye, sotro bongo khe bai phi ha, Tripura Motha ye ADC yo khomota phai phi ha, ADC 18 jon MDC pai ha, ebong 2023 wo Bidhan Sabha 13 jon MLA pailai phi ha, taoh khe bo siba thanglai mai ya 3 bosor kaya khosni uchit, nailai phi nang kha, boiler khuh de khulai rilai kha phi nang kha, abo dei khe no chung ching chung no si phelai ri phi nai, buskang pho si bo dei khe no phi ya nai takhu rao, bsing ni bthai mano si soing thang khe, nok soing thang khe, montri ong khe, MLA ong khe, kau nangmo sani thang khe, Bidhan Sabha basa kau sa khe, khauching wo lama tong hing de, o ha pho si ang khe jati ktor rao thang khe, chung kha de rang no nang ou, chung kha nai kaha no khatung tong phi yo, keha neta no lakho rang ri ya khe chol chao thanng nai, chung kha rao ktwng se ha no nang tong nang phi yo, nung no asa ri nai pho, nung no khe ri nai pho ya khe chung no chao thanng nai, abo ni loge rao bo proja no phi soi nang thanng nai, dalao soi nang thanng nai, aro jaga no chung tre Sitri Bongo khe dol kol bailai ye, buju kroi ye chung thanng phi nai khe, bile mui nang kha. কোনোদিন ত্রিপুরার ট্রাইবেল জনজাতিদেরকে একত্র করতে দেব না। জনজাতিরা, তারা টাকার অভাব, চাকরির অভাব, শিক্ষার অভাব, বিভিন্ন ক্ষেত্রে তাদের অভাব অনেক কিছু রয়ে গেছে। এই অনেক কিছু অভাবকে কাজে লাগিয়ে আমরা আমাদের রাজনীতি করে আমাদের যারা অ-উপজাতি অংশে বা ত্রিপুরা যারা মেজরিটি জাতিগোষ্ঠী আছে, ওনারা তাদের পার্মানেন্ট করে নিয়েছে। কিন্তু জনজাতিদেরকে আজকে রক্ষার স্বার্থে, জনজাতি উন্নয়নের সাথে শুধু উন্নয়ন এবং রক্ষার স্বার্থে বলে জনজাতি এবং উপজাতিদেরকে ধ্বংস করে ফেলেছে। Dongso ha chung no, mpha sanai mai ya ha. Tao khe Gosiram o, Gosiram para ni se IPFT ni khe party ni president. Ang bai ye chung Gosiram para wo IPFT je dol tongmo no sitri bongba khe mai khe, nang khe 10 lokho rang pho sphai nai, nang khe 20 lokho pho sphai nai. President ni nouhkhong wo bini achaimo takhum kubung sadi no bini birodhita khe ye phelai mai khe, ei sara Tripura wo no bung no arphuh ya si sua thanai, bini nouhkhong wo bini para wo se bung no hamya nai kroi, nrao bini loge tong ye kma ong nai, ei kau no sanai ni sujug ni chok bal chung wo no lokho lokho rang sphai ye, tini rao Gosiram wo onek rajnitik dol program khe ye, gbangma brouh no 19-20 khe ye, takhum mma bsa khalai ya khe tong ha, mma bsa nailai mai ya khe tong ha, jati ni kau sanai ha no, jati ni dopha ni kau samo no, khunju ha ya khe ye, joto khe ye kumontro dai ye ri ha. Abo dei khe naima chokranto khe ye tei takhu rao, amo ya ang aini para ni joto mani bukcho, khani bukcho tongnai rao no ang bo khorang ktor bai khe no sani choung ou, tini bo soba ni bai bsing di yo, abo ni hoih ye sabdan tong di takhu rao, bo chini songkok ba samo tong ou, hakcha ni brouh le si, si, si ya le si ya bo Dergang wo keha chini kau bru ni popular ong ye tongmo tong ou takhu rao. Uman Phajala se karton pa hiti kai kho. Khe Uman Phajala karton pa hiti kai khe mo le, Uman Pha le jala khem se, bung jala khemo bai nung hiti kai khe, nini no nouhkhong le bai nai, Uman Pha le thik se tongnai takhu rao. Amo ye tre keha phai ye nung no jala phaimo bai, nung nini nouhkhong wo hor di khe, siya gingsa nouh song ni khe pho no chung nunglai pai nai. Amo ni hoih ye sabdan tongnai nang ou takhu rao. Chung ma chá ya ma nung ya pho kau kroi, unity chung tongmai khe, rinaiha ri phai khe chung la chá na, yaphai khe phi khe chung, reing khe chung thanng na, are pho chini nangmo ni khe na kauthai rao no, nangmo ni khaphang no chung soi tong thing khe tei no takhu rao. Amo ye kma mai ya nai se Tipraland, ei Bharotborsho স্বাধীন ongmo matro, nini 14ti prodesh no tui ye se Bharotborsho স্বাধীন ong ou, noi rajyo no tui ye nini Hindustan ong ou, abo panch rajyo no tui ye Pakistan ong ou, aro zaga noi rajyo ni tini bsa rajyo kai thanng ha, ebong 2000 sal wo bukti bukti rajyo mai ye phai, ebong 2014 sal wo lok tongthai ya bwkhak nai Andhra Pradesh no bwkhak ye Telangana, tini 2014 ni tini matro 12 bosor sobra rajyo kta maimo, ei 12 asar jaga wo chung tini, chini je mai ni ma lama ong tongmo rao no ba, bada bikro kai khe ye se, banchal khe ye nosto khe ye, nini sorojontro khe ye tong takhu rao. Being le saing ye no lakho phi ha, chung le saing phi ya no se, saing phi ya se, chung ching chung no se, chomotkar ekta gondogol sristi khe lai se, chung ching chung se búthaih lai, thothaih lai, jat jat onglai se, chung chung baksa no kalai bai ya khe ye, chung no nosto khe ye, tini na tui policy khe ye tong takhu rao. Ang bai ang tre kau sannai ou, ang tini rao jora wo ang, ei tini rao Mizoram ni ching yo phainai joto mani bukchai takhum kuai bungso sro se, aini bkha soro porjonto se Mizoram ching yo khe ye nati, boro wo migrant khlai phai paimo, aro ni bsing ang kau sani chungmo tong ou takhu rao, ei repatriation, repatriation ni kau ha se rao sa ou, ang tini boro brao prai 28 bosor kaphai ha, 27-28 bosor kaphaimo ni bsing yo, kuno jonosabha wo bahcha ye, ba brao ni para wo thanng ye, ang tini nrao ni baoh ya khe kam khe ya khe kau sa, ang tini jora wo sa ya kho, ang je tang ye tongmaimo, ang tang ye rimai khe aini jati dopha se hamnai, aini mani bukcho se rokha ong nai, brao ni tongthai se safety ong nai, chung pho no phai ong nai, bodei ma khaphang tui ye ang mkhu bai sa ya mani, bkha bai uaingsouh ye ang samung yak ri ye kam tang ye phai ou. Chung tini jokhon Mizoram repatriation ni kau, repatriation ni kau se jokhon sa ou, ang repatriation ni kau chole tongmo ni somoi yo, chini jokhon North East, chung NEDA hing ye keha North East wo khamo tong North East Democratic Alliance, ei North East Democratic Alliance ni second conclave, Guwahati yo ong ou, aro ni chairman khe Himanta Biswa Sarma, arphuh wo Mizoram ni ching yo ta, arphuh ni mukhyamantri pho phai ou, ang bini mmung ma Joram Thanga de hing, bung pho phai ou, bini buskang wo no bahcha ye, kau sanaimani party president, IPFT ni state president, NC Debbarma sir thoi ye thanngnai bung, bono matro 3ta minute somoi ri yag ou, somoi ri ya kho se skang wo khnai ni, bo kaukma North East ni keha one umbrella himba sa kau phung ha wo khe ye, Seven Sister ni joto CM rao phai ye kau salai nai tong phuh wo no, joto nini Mizoram bai Tripura, Assam bai Meghalaya, Tripura bai Assam, abo dini mani jeta border dispute tongmo, are khokchuilai bo, ebong narwai bai ye tini porjonto thanglai mai ya, jamai jamai bai mai ya ong ye tongmo, bodei ba kok barang no snam ye laruhlai ye, Ebong Tripura wo hazar hazar klái tongnai rao no tre waha Mizoram wo pherao ri tinang mai ya pho no, Tripura wo permanent resettlement ri ya hoih ni ong thou. Ebong Tripura pho India se, Mizoram pho India se, abo ye chung tang bo Uttor Purbanchal North East Democratic Alliance, India wo National Democratic Alliance, chung joto thanngha khe ye tonglaimo ni jora wo no, chung brao no permanent resettlement Tripura wo ri ye, Tripura ni na, India ni nagorik ba Tripura wo ri ye, Tripura ni citizen no ong thanng ni ong thou hing ye NC Debbarma se North East Democratic Alliance ni second conclave basa kau saphuh wo, joto ni yakgu wo, nini Home Minister arphuh wo Amit Shah, bung arphuh wo basa ye kau sa ou, ba NC Debbarma ji je kau samo, Mizoram ni somosya je abo somadhan mangnai dorkar no, abo ni bai ye ang rajyo sorkar bai kau sanai, abo rajyo sorkar abo NC Debbarma bai kau sa ye no, brao no permanent jodi sombhob hai khe rajyo sorkar kose hai khe ba, Tripura wo no brao no permanent resettlement ri sinai. Hing ye arphuh se alochona wo takhu rao, misil khe ye, slogan khe ye, andolon khe ye, resettlement mai ya. Arphuh wo taoh wo torto satongnai rao maha pho kroi. Abo ni pore Tripura wo souhphai ye, cabinet wo kau kaha, abo no souhphai ye, alada ekta, bibhinno rajnitik dol ni sudra NDA jot tongnai, BJP, IPFT ni netritto rao achouhlai ye, alochona ni madhyome yo, rao no permanent resettlement khe nai hing ye, onglai thanng ha, onglai thanngmo ni uklau wo brao no bibhinno zaga wo settle ma khe ha, arphuh pho no ang basa ye kau ma sa ou, Mizoram ni Bru bai Tripura ni Bru wo se kau mle lai ya onglai tong ou, chung dikhi dima khondol ya onglai tong ou, aro zaga wo Kongbara ni sing yo pho, tre jati onno jati ni district ni se wo, brao no tuinang ye jai khe khe, kau mchilai ya, nangmo ni kau salai thing yo, balai wa phone phang yo, abo ni ma rao no uaisuh ye, je zaga wo Bru bang tong ou, uttor dokhin purb poschim je kono district wo, je zaga Bru bang tongnai, abo Bru tongmo ni samo no, khali zaga ri tong ye, brao no jai khe ri ni thong ye, basa ye sanai, sot ang nije no basa ye sa ou. Abo dei no, abo dei no nini airport samo Kailasahar wo tinang thanng no pho tinang mai ya ha, Khowai yo tinang no pho tinang mai ya ha, nini Bisramganj tinang no pho tinang mai ya ha khe ye no, joto jan zaga wo mai paimo ni bsing yo no, 2023 nirbachon ong ye thanng ha, Umrangso resettlement paisuh ya khong pho khe, ta yang pho khe ang kroi kha pho khe, kala rao bang tinang kha. Kau khe aro pho chini Bru no tong ou. Joto zaga no ma tonglaipai nai. Being salai ye ha mungtha chalaipai ya, tui buku ha thulaipai ya hing ye. Chung simpri bo ye mane rosa rosa no onglai ha. Are pho chung tin le resettlement le sorkari babe yo kagos potro le chini ong ha. Kintu chung jug jug tham tham yo kondo chini thing maha bo kroi kho. Tini yo 35 foot bai 40 feet bai 35 feet chouh khe ye chung no nouhthai kohai yamo bai. Aini poribar wo sat jona member, aat jona member. Chung kha de Bru jati, primitive tribal group. Chung family planning bini pho chung si ya. Bihih bsai ongmo ni loge yo tin char jona bsa tui ong thanng ou. Bsa tui ni poribar jokhon jai khe nai khe, abo no bung no nouhthai chonai rikhlai ri ni nangnai, tang cháthai ri ni nangnai, aro zaga wo chung buktui zaga no ri nai, sudhu matro resettlement ye ration card brao ni je, nini migrant ni card holder bung keha keha se nouhthai, 35 foot bai 40 foot khe nouhthai mai ou, mung lau keha wo thanngnai lama le buktui ta phurao, abo dei ma kau rao le saphainai kroi, abo dei ma nangmo kau rao le saphainai kroi, risa ba phainai phainai, ktwng ba phainai phainai, o kainchari ni ye phainai, ang no vote ri di, ang jai khe nai ye chari ni phainai, abo dei ma kau rao no kaham khe sa ye, nangmo ni jora wo sa ye, bsa jora wo brekhe khe mai alochona ni table wo achouh ye, somadhan brekhe khe mai abo dei ma kau rao tini pura to sa ba kroi. Abo mai ye takhu rao, bchi ye nai di rao joto. Mai kha ham kha ong ya khou, bipod le ta se tong mi. Khe ham kha thing lakai se ye lakai, mai bi ya khe. Noi phe nai pho, lakai mai khe bu ka ye phe nai pho. Mai bi khe sukhi ya nai ta. Khe ta le Mizoram pherao ma thanng ya Tripura wo ma tong mi na. Nouhthai le mai phi ya ta le buktui krai tongnai se Mizoram wo tre, blong a thaki thanng tongnai kho mai si ya. Tripura ni brouh thanng ha, bro se kagos potro thanng ha. Bo se kmang bija kho ni, 35 feet bai 40 feet zaga se chung nouhthai mai tong phuh khe. Tale rao bo tong phi nang phi ha, chung no ya bija ma bo bo se chung tong khe chung le. Bo sab sung le bro tinai brao de la nai. Bro tinai ye musu khe nai. Brao no bro kham nai kuchu bo nung tang ya nai. Bipod le ta se tong phuh mi takhu rao. Amo ye joto kha si di, joto moitona ong di, sudu matro kau sa khe ong ya samung khe ni nangnai, samung khe ye chung joto no somadhan khe ye tinani nangnai. Amo ye chung sahos khe samung tang di, brouh muisra bung khe chaya, soino nung khe bo kongthai brouh, ono nung khe bo yapha brouh, ba ono, Ong no khe bo kongthai phno, soi no khe bo yapha phno, khe ye chung brouh bai se, mkhrouh hoih yo buskang no bai, buskang hoih yo mkhrouh no khe ye tongmo bai, chini maithai thanng ye tongmo no chung kuno din agai khe rom ye takhu rao, sokto hate lorai khe ye, nang khe mchang ri kha ye, chaya hosu ye nung ya khurai ye, andolon khe ye thanng ye tongnai ni zaga no se thik nama khe nai, raidang tui ye, lakurmu tui ye andolon khe khe, latha kurmu bai jobab ri ya ou, slái tui ye andolon khe khe, Bharot sorkar, slái bai no chung jobab ri nai, abo bai gonotontro ha wo, rajniti ni lama dei khe ye, gonotontro ni raida dei khe ye, chini khorang no tuisa ye, thanng ye tongnai ni andolon no chung tuisa ye khlai ri nangnai takhu rao, ei thanng ye tongnai ni andolon lari thanng thing yo, chung no hingsa ongnai tongnai, ninda ongnai tongnai, naislenai tongnai, gingsanai tongnai, kaukri takhu rao, krimo la zaga lai thanngnai khe kongsong ye mukpoi lai thanng di, lachimo zaga lai thanngnai khe bo, lachimo zaga khe kongsong ye lai thanng di, krimo zaga khe mukpoi ye lai thanng di, krimo zaga pho malai nai, lachimo zaga pho malai nai, abo lalaimo no chung kri ye tong khe, chung le bodei bai no pailai takhu rao, nung se tini asuh khe nang nai ha, bsa no nung khe nang snam nang mo kroi khe, bsa le nung suh bo ong ya nai, akhe sokok ma ma pha sanamo le, mpha 12 mon khe bsa 13 mon choknai bung khe, mpha 12 mon tong thing yo bsa no 13 mon snam la khe sai nung chung khe lamai ya, aini khe tei nung khe thing kroi tong khe thing kroi tong khe, chung bsa no khe 13 mon snam lamai ni. Bo 13 mon snam ni thang thing yo, krithai zaga pho chung nai, lachithai zaga pho chung nai. Budam khadam pho nang khe khe bo ma tongnai. Arpho rangma tong sung ha le nangmo ni kau no sa ye thing nangnai takhu rao. Mai ya ha ni jora wo. Mai thanng khe le, chung bo ha wo thanng tong ye 100 bosor ni thing yo le chung mungha bo andolon khe nang ya kho takhu rao. Abo bai no, buskang wo bibhinno nirbachon tong ou, ADC nirbachon tongnai, village council nirbachon tongnai, ADC nirbachon no pho chung tibro bai kaham khe andolon khe ni bai prostuti tong ni nangnai, village committee nirbachon no pho chung protekta VC, somosto Tripura wo, prai 130 32 ta ni ta VC village committee ong ha, abo ni skang wo 587 ADC village tong ou, joto ADC village no party IPFT protidwondita khe ye, chung chini member no chung aro joy jukto ma khe nai, ADC nirbachon pho chung chini jara prarthi no joy jukto ma khe nai takhu rao, abo ni pore nirbachon phainai, protek 5 bochor no panch choita nirbachon phai ye tong ou, protiti nirbachon no lorai khe nai ni bai party IPFT Tipraland ni dabi no buskang tong ye, chung prostut ma tongnai, abo chung yapri ma se nai takhu rao. Abo bai joto khakchang ou, tini hakcha samphanti yo phainai joto ni takhu rao no, jan jani, ya nung ni rangkho poicha spai ye, tini samung homung tong ou, taoh wo nini Phalgun maso kailai jora, jan jani santi upojukto tongnai rao no nouhkhong khe nai jora, bosi rao no tini kailai panda chole tong ou, burchouh bura tini rugi sugi rao koto hamya ye thoi ye tongnai tong ou, tini Subhas Nagar pho thoi ye tong ou, miya Santipur pho thoi ye tong ou, kailai tongnai zaga bangma tong ou, asuh somoi kse, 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 ni bsing yo pho no, tini nangmo ni kaukma no salai nai, joto yakto phaing nangmo phnuh nai, yapri thanngha se nai, khorang baha, baha tuisalai nai hing ye, bkha wo khaphang wo uaingsouh ye, joto loge ri phaimo no, betha khe aini bektigoto ebo party IPFT nung ye paithai ya hambai mari ou, aro ni bsing yo te khakchangmo mari phi ou, mano hing khe tini, bibhinno rajnitik dol wo tongnai, tini bai sapta 10 din skang wo, ba tini bai 10-12 din skang wo, bibhinno rajnitik dol wo hai thanng hamnai rao pho, kau boi no, bodei khe le ong ya kho, chung tangsa uaingsouh ye kaham chinta khe ya khe ong ya, bore jodi nang hai khe ba jepho chinta ma khe lai nai, chung le kroi rao thanng ha hing ye, uchit rao ha dol wo khe le samil ongmo, brao nang tre hai thani, hamyamo, hambai ma bai khe phi ou. Abo ye takhu rao, waiha waiha program khe nai, being ni khe chung gari mangna khe bai ya, gura mangna khe bai ya, nangmo no chung sma bo sa ya, hai le takhu rao chung tui kho ha chung khainglai khe bra tui le mangna mai ou. Abo pho chung tini tui kho ha se chung khainglai mai ya. Aro zaga wo chámung no musu kha khe chálai di ya phai mai bo kroi. Abo bai ang bektigoto betha khaphang kha sa ou. Abo bai takhu ma songkha rao songkha tini kau baha tonglai mai khe, phai dei being chálai dei. Takhu chung somoi kau baha chung tonglai mai khe ba. Tao bo si ura kalai ye bai kho ba kho cholai mai uri chálai dei. Chaya hosung ye nung ya kha phurai kho. Chung kau baha tong khe, din sala le chung kau mai yo no pal no chonai bo chonai. Tao bo si kho ura khani nai lai nai. Abo bai kau baha se chung tong ni na ong bai takhu rao no. Joto ni thing yo bo, khaha baha tonglai ye, kho baha srilai ye, nangmo ni bthai ma mai ya hani kondo tao wo phai di. Bini belao ni bha belao phai pho, bini loge yo chung klui ye thanng ya mani. Chini thangmo ni lama se chung taha loge ri lai gra na hing, khaphang uaingsouh ye, yapri baha, khorang thangha, yakto phaima tao bung thina khe singma tao khe ye, lachi ya kri ya khe ye, hing ye nini pal sai ri ye no, Tini bo jora sa ang kautha tini samo no, aini kautma no ang tre lau ya mani. Hakcha sampha phainai rao, gari gura bai phainai rao no, phai, kaham krung khe ye ro program wo phai ye souhphai mai dei no. Tre waiha uchih kaham krung khe ye, lachi kri kri kha khe ye, theka bipod kri kha khe ye, janja ni nouh wo tre waiha kaham khe souhmai mani Isor ni thing yo prarthana khe ye no, aini kautha the samo no ro no kai ri nai ha. IPFT ayuk long thou, Tripura land doyo nai thou, joto no hambai, joto no khulumkha.